Tagapulot, wenno mas kubado iti daduma. Naramanan tayo dato yan. Tanasamiit. Sakto para iti kape, dagiti apapong tayo idi, nga mangkirog iti bagas para iti paborito tayo a kape. So, manipod iti unas, may dalan dato iti dadapilan, tapno ma-extract dayta nga tubog, wenno dadya makungkuna nga bennal. Idi nagkauna tinuang ti mangguyod pay laeng, iti dayta nga dadapilan ngemitan nalalakan, ta traktor ti mangguyuden ken ti sigud idi nga kayo a dadapilan tatan ket maisan alandok. Medyo napaot daytoy nga proseso agsipud ta masapul nga amin nga tubog manipod iti natabas nga unas ket adda nga maala ken may padalan babaen iti dayta a dadapilan. So, kalpasan ang maala ti bennal ti sumaruno a proseso ket ti panakaluto na babaen iti anawang. At idog a proseso ang masapul tagtultuloy a panagsungrod. Daytoy pa iti wagas no daduma tapno madalusan ti nasao a bennal. Kinapudno na daytoy iti maysa kadagiti kabayagan a proseso iti panagluto wenno panagaramit iti tagapulot. Dayta masapul a mapagbureg a nasayaat. No naluton ken nagburbureken, may saruno a may kabil iti sinublan. Ti sinublan ket maysa adakkel a paryok, dakkel ngem silyasi. Masapul ti naannad agaraw, alwadan laeng tanapudot datoy. Ngem masapul ti agtultuloy a panagkiwar. Ampaw ti awag iti panangipulagid iti abot wenno sabot, tapno mapatangken ngagbaling nga tagapulot nga agbalinto a tinipay. Maminado nga masapul nga may pulagid dayta nga sabot iti agburburok ken makiwkiwar nga mararamid nga tagapulot tumangken datoy tapno iti kasta napinpintas met laeng napuspuskul to met laeng dayta nasao nga tinipay. Akas iti araramiden daytoy nga agasawa iti daytoy nga gundaway. Medyo napudot isut gapuna nga kastalaunay iti panagannad da iti dayta nga panagaramid da wenno proseso. Mabalimpay nga agaramid iti kangkanen bayat iti dayta nga panagluto na. Kastoy man iti panangilalawag na. Nya ti awag nga kasta nga proseso? Ampaw Ampaw ti panagtawag ti kasta. kami nun din. Kalpasan iti sumagmamano nga kanito daytan nagbalinen at tagapulot bayat iti panagkiwar na iti sinublan. Kiwar latta. Kastoy ti rigat na ti garamid ti tagapulot. Adu arigat ken tuok santo mapagbalin dato nga produkto nga kastoy tagapulot. Dayta. Pinadas kumet gamin iti nagkiwar no kasano iti kinarigat na. Ket talaga nga narigat tuloy-tuloy nga panagkiwar aging ga nagbalin at tagapulot. Ket ita tinasamit na lamuyot pampaimas anay suro manipod iti tradisyon ni Ilocano. Mabalimpay nga enjoyan ti sinambong ken dagiti daduma a produkto kas kuma iti suka.